moodi. Ye, ko ɗum mi haalannoo Bijou, mi lanndii mo, mi lannditii mo. Si mo hoolii oo jeune jo, si mo hoolii Ama haa hoolii mo. Maa si mo anndi jikku o, maa si mo anndi golle o. Hannde non hino ko woni yaltude ko. Hay menen men sustaa yaltude ka travaux. Ɓen na ko ɓee goreeɓe o jiwo ɓeyngu o jeune jo enteeɗo Ama ɗa Sulaar jo. Kono haa mi hewta. Waawi yewto goonga. No, ɗa waawi wowlo goonga. Si mi yanno ɗo yeeso jam ɗin fof ko ɗon. Mi lanndi ma si ɗa waawi wowlo goonga. Ini hacci, acci mi hakke mi lanndu ma piiw gootum pet. Nani? Ka wonɗaa ɗo ni, ka darorɗaa ɗo, wa feggiiɗo e satal ɓe Ibuliisa. Hakkunde ma e Alla, accaa ko accuɗaa wo, ndaaraa tawa si naa fenangol lan min a waɗataa. Hakkunde ma e Alla, a calculi a tawi ko fenaande mi wowi. A faccu, ɗum ɗon ko faccale non, ɗum ɗon a bu'u ɗum ɗon. Ɗum ɗon a bu'u. Ko honno innirtaa lan suka on ko yaroowo beere, ɗa anndi jaka ko hunjiiɗo Alqur'aana non? Alqur'aana beere o? Eh? Astagfirullahi. Nani ko wonɗaa wolde? Alqur'aana beere. Nani ko accu wurinta wonde satalde takko an ɗon. Nani haalaaji ɗi Ko beere o yahrata hurgo, ko beere o surmorta, wi'a ko fenaande mi yi'iri ɗe gite am. A weccu. Mi seeditorii ɗi noppi am. Gorko on ko kelɗuɗo. Mo hunji Alqur'aana, mo hunji Injiila, mo hunji Tawreeta. Hiɗa ɗaɓɓude gorko feewɗo a yiidi o yiltu. On haɗi ɓe ƴetta mo ka gouvernement Alla wo ko ɓay ko banu Aadama. Iye, on mo mi yi'i ɗon, hay si mo fokkiti rewgol e juulirde. Imamɓe ɓen haccike mo, hay ɓe doga attorindira falugol baafe ɗen. Ɓe fala baafe ɗen, wi'a mi on ko. Ene, acci mi landu. Happolan tun, happolan tun, happolan tun. Ene, a alaa golle fus si naa ukkindirgol an diiwal ngal, naata ɗo, yalta ɗo. Feppindingol jamaa on mi woni. Feppindingol? Si mi tawi ella on no woni, mi haala. Ɓe weltinte. Ka kufune ma way ɗo, a sikkay sarbeti maccuɗo. Ɗum ɗon koy miɗo hooli no way wa tondu mbabba. Ɗum ɗon e hino. Taari. Hino. A wela lan fes. Et puis programme uji ma ɗin mi faalaaka fes. Mi yiɗa programme ma hannde. Mi yiɗa programme ma janngo. Ta yiwro lan ta okkindiran e gorko. Miɗo yiɗi gorko, miɗo faalaa fii gorko, miɗo ƴetti fii gorko. Ko honɗum woni sifa ɗum? Na fikiru ndu. Ñande yawɗa ko an fii kare. Ko bareeji ɗi mi neyi ɗon ɗi, ɗin mi cuynata e ma. Addu, cuunu, escroquerie, yewto yaw, faalaaka fii ma on fes, yaw fes, yaw, yaw. Goɗɗo ya. Jaro ɗon, mi warete mo, ɗum faalaaka fii ma on. Naafigiiru ndu. Ko honɗum woni sifa ɗum? Ka yiɗa wooɗa, a woola ko a lanndaaka. Ko min lanndi ma gorko ngon no wayi? Hii? Oh! Ah, sa tawi lan ɗo naa ko sikkuɗaa ko. Ko ni on susta yiɗe ɓeynguure no. Hino welti oya no woni ton. Mi wayriima yurgo. Ay tan. Mi wayriima yurgo. Amina, moodi a hersinii lan Rama. Wano no moodi ma hersinii ma? Rama, moodi a hersinii lan, mi gaynii herside jamaa on Rama. Fii honɗun? Hari miɗo aani fii moodi, Rama. Mi heɓii moodi yonii lan yo. Moodi an waalay yarde beere ɗo, o ñallay yargol beere. Si naa ka makiiji, ko ka makiiji. Mi yalta tun mi yaha golle kanka to makiiji. O yaray beere haa tawa ko ɓe arti mo. Rama. Rama wi mi gayni hersude Rama. Min mi anndaa kono hersude na. Kono baaben ma anndaali fii mun taw ka. Baaben an anndaali. Rama mi gayni hersude Rama. An tun hersi, parce que hay min min e hoore am miɗo hersi, ɓay ko en goreeɓe. Kami e o ɓe nalan jeune ɓe ɓe nayi o ko o ay o ya jeune jo sulaajo ama. Ɗum ɗo ko goreejo o ɗo o jombi. En fof de, sa wowlaama ko mi wowla. Kono hankin Bijou, min e o min fotti, mi yewti mo, alaa ko mi yewtaali mo. Ta nangu wullugol ɗum. Ta nangu wullugol, accu wullugol lan kadi. Rama, alaa min ko mi alaa, yimɓe ɓen no teddini lan, no respecti lan. Hi, taw moodi a yalta yara beere, hara ko ɓen yimɓe kadi ƴettata mo artira mo ko suudu ga. Rama, ko honɗum min mi waɗata hannde kadi? Mi yewti moodi an o alaa lan nande. On ni ko mbuuɗi, si on ni ko mbuuɗi o faala, mi ƴetta e mbuuɗi mi jonna mo. Kala ko o lanndi lan, miɗo jonnude mo. Selu wullugol. Moodi an kadi waawataa lan waɗande. Selu wullugol lan kadi mi jeejiima. Kori na an tun woni o alaa nanande. Min kadi ɓay meɗen fottude ka laawol. Selu wullugol lan kadi fii Yalla. Ta nangu wullugol. Ta nangu aaningol hoore maa ɗum. E an kadi accu an kadi mi jeejiima fii Alla. Ko yiyataa lan ko si weetii, si naa ko golle hay nokku mi yahataa. Si mi yaltii ko yaasi yimɓe ɓen no ndaarde lan. An anndaa ɗum no hersini Rama. No hersini. No hersini koy. Min e hoore am haray miɗo hersi. Min e hoore am miɗo hersi. Kono ɗaani ko ɗum faamataa. Sa ƴettii souci a waɗii e hoore maa, a sonjoto. Rama, ko watta mi waɗa souci e hoore am? A jaɓay ko mon ma. Moodi ma no yarde beere, ñande o himo yarde bimbi, kiikiiɗe, jemma fof mo yarde beere. A waɗataa ɗum souci e hoore ma. Sa yewti mo a jaɓaali, a selataa mo haa ñande kanko tigi o heɓani. Rama, min mi hersa yimɓe ɓen. Hiɗa timi lanndo ma. Sa yaltii ɗo bimbi, wonaa kiikiiɗe naatata. Ay ko golle amen ɗo Rama. Hi, sabbo lan tun hammi gene ma. Dimanche. Dimanche, est-ce que ɗa ñalla ka yaasi? Nan ka nder kuru maa ɗo wonɗa ñallude? Haray ɗa mari golle ga ko waɗa han kiikiiɗe. Sa gayni fowtoɗa ka. Ko taala mayde ka yaasi? Sa yii mi iwi e nduya suudu men ngari ɗo, ko hersa kan dogini lan ɗon addi men ɗo Rama. Mais sa ndaari non a tawi o alaa jaɓude. Parce que min mi yewti mo nden ñande, yimɓe ɓen fof no dari, mi yewti mo, ɗa anndi ko ɗum woni lan. Alaa haalaaji ɗo accira lan nden ñande. Goree ɓen e moodi mo yaaday ko golle. Ma moodi maɓɓe yaana ɓe ko golle Rama. Je demande pas beaucoup de choses. Juste compréhension, tout Rama. Ça me suffit. Hi? Ko yo faaman o sela beere, ko mi haalni mo o nanana lan. Ɓay min miɗo nanani mo, ɗo teddini mo. Kan kadi yo nanana Rama. Ko honɗum kadi mi waɗata? Qu'est-ce que j'ai fait à Dieu pour mériter tout ça, Rama? Juulu, toroɗaa Allah. Ɗaanni miɗo juulude Rama, ɗum ɗo no laaɓa. Ɓeydu kadi. Mi waɗata Rama. Ɓeydu kadi juulugol toro Allah nan. Bijou, min ko ɗum yewtee ma. Ɓay ko dewgal ni na geleyaaji. Sakko no na on seede. Hi? Ko dewgal ni, ɗum ɗo no metti sendude de, no metti bonnude. Ɗum no weli moƴƴin, no weli haɓɓude, kono welaa bonnude. Dewgal. Ayi, ko Allah yeɗu ma. Juulu toroɗaa Allah. Immoɗaa jemma, juulaa toroɗaa Allah. Ndaaraa si moƴƴante. Min ɗo, en tout cas, ko ɗum non mari ko mi wolna ma. Mais mi waawataa mayde ya sel moodi ma de fii mo wayni. Mi waawataa maynude ya ɗumanno de fii mo wani. Parce que ɗa anndi, tanji buy ko feƴƴinɗen kon ka. Eh? Sa jaɓii de, wakkilo. Min kon mi nayma ka juulu toroɗaa Allah. Min non mi miiji. Sela souci. Min on mi yehi continue a boulot ma on. Nan. Non, hay sa ɗo tallan, c'est bon. Ɓay mi puusa ma seeɗa. Awa. Baabe. Ko mo mi mari ga on mi anndi e mum, abbiya mi wayla téléphone. Ko mo mi mari ga on mi anndi e mum taw nani. No, ne atani paykun. Ni needi alaa Konakiri ɗo.